Iingxelo zithi ukumkani uMisuzulu kaZwelithini urhoxisile umtshato wakhe nenkosazana uNomzamo Myeni, ze kananjalo wagxotha lowo besisithethi sakhe uSimphiwe Zulu. They were able to apprehend the 27-year-old male suspect at his residence. Ibanjiwe indoda eneminyaka engama-27 ngokwayamene nesiganeko sokuxhwilwa ze kudlwengulwe abongikazi ababini ngethuba besemsebenzini kwikliniki yaseLimpopo. Laba abafuya amabhubesi abasizeke besikhokhela inkomo zethu sayifuna laba bakwa-wildlife. Bahleli phansi koloyiko abahlali eGluckstadt KwaZulu-Natal njengoko kukho ingxelo zokuba imihlambi yengonyama iyadakasa kule ngingqi. Singonondaba benu siniqulunqele eziteketeke ukanti ndiziphaka noPhumza Sekhumba ositolikela ngolwimi lwezandla. Molweni ekhaya. Iingxelo zithi ikumkani yesizwe samaZulu ukumkani uMisuzulu kaZwelithini urhoxisile umtshato wakhe nenkosazana uNomzamo Myeni, ze warhoxisa nonogada bakhe kuquka nesithethi sakhe. Kwincwadi ebhalelwe umlawuli jikelele kwiofisi yenkulu yabaphathiswa, ukumkani uMisuzulu kwavakalise ukuba mawapheliswe onke amaqithiqithi ebexhamla kuwo unkosazana uMyeni. Okukuzana njengoko kusele iintsuku ezimbalwa phambi komtshato wesintu obuza kubanjwa kwimpelaveki ezayo phakathi kukakumkani uMisuzulu nonkosikazi uMyeni. Ayinethi iyadyudyuza imvula kubukumkani besizwe samaZulu. Ukumkani uMisuzulu kaZwelithini bekumele ukuba atshate nenkosazana uNomzamo Myeni kule mpelaveki izayo. Namhlanje ke urhoxisile lo mtshato ze warhoxisa nonogada benkosazana uNomzamo Myeni. Akuphelelanga apho ke umgxothile nosomlomo wakhe unkosana uSimphiwe Zulu ngelithi woyisakele ukwenza umsebenzi wakhe. Ezi ziganeko zakutshanje ziza emva kweveki ezimbalwa ukumkani uMisuzulu egxothe inkulumbuso yesizwe samaZulu umfundisi Thulasizwe Buthelezi. Ukanti ngomso omnye wamakhosikazi kakumkani Misuzulu uNdlunkulu kaMayisela uya enkundleni nalapho efuna ukuba ukumkani Misuzulu angathathi inkosikazi yesithathu. I think the king is preparing to usher in a new team of advisors and people to surround him in the very near future. I know on Wednesday they are going to Isandlwane to commemorate the 1879 Anglo-Zulu War. And some announcements may be made there in terms of a new prime minister, a new spokesperson, and all of those. Enye ingcali kwimicimbi yobukumkani bakwaZulu uNjengalwazi Sihawukele Ngubane uthi ikumkani idinga abantu abaza kuyicebisa abanamava. The senior members must take the initiative to approach the king and have a very strong discussion with the king in the absence of the unity, because even the disunity that exists currently is the cause of all these decisions that are happening. Kodwa nangona kunjalo uNjengalwazi Ngubane uthi akukho ngxaki kwisizwe sakwaZulu nakubunkokheli bukakumkani uMisuzulu. The king has got the authority to take decisions because he gives instructions. He doesn't negotiate. This is the part of being a king. In Zulu we say umlomo ongathethi manga. Kuya yonke ke lonto kukho ukubethabethana kwengxelo nanjengoko ngale mva kwemini iqonga lendaba la online iIOL lipapashe ukuba ukumkani uMisuzulu kaZwelithini uthi uyaqhubekeka nomtshato ngale mpelaveki ngoLwesihlanu kuya kutsho ngeCawe njengoko bekucwangcisiwe. Ubanjiwe umrhanelwa otyholwa ngokuphanga iRhatshweni Clinic eliBuarhomu eLimpopo nalapho waxhwila ze wadlwengula abongikazi ababini ngomhla we-10 kuJanuwari. Inkulu yabaphathiswa yephondo laseLimpopo uGqirha uPhophi Ramathuba ephelekwe ngumkomishinala wamapolisa wephondo uNjengele Thembi Hadebe wothulele umnqwazi ibutho lesipolisa
ngomsebenzi oncomekayo eliwenzileyo uqinisekisa ukunqakulwa kwalo mrhanelwa oneminyaka engama-27 ubudala. Inkulubaphathiswa yaseLimpopo uGqirha Ramathuba uthi umrhanelwa ubhaqwe nompu oyi-9 mm, iimbumbulu, ii-cellphones ne-laptop ekukrokrelwa ukuba zibandakanyeka kwezinye iziganeko zolwaphulo-mthetho. They were able to apprehend the 27-year-old male suspect at his residence. During the arrest, the team recovered, amongst others, the following: a 9 mm pistol reported stolen under the Liwahomu case number 66/01/2025, along with 9 live rounds of ammunition. They also recover additional items which included the laptops, the smart cell phones, a panga, and cash, suspected to be linked to other crimes in the area. OkaRamathuba uncome umkomishinala wamapolisa ephondweni uNjengele Thembi Hadebe ngokukhokhela iqela lamapolisa elinobuchule bokusebenza ngokuzimisela. So this swift arrest of this suspect is a demonstration of the declaration of the dedication and professionalism of our law enforcement agencies under the leadership of Lieutenant General Hadebe. Uhlabele Mgama esithi noko kusengumnqa ukuba onogada abangamadoda abathathu bongelwa yindoda enye. We can't have 3 security guards being overpowered by an individual. Yes, we understand that he was carrying a gun. Ukwathe inkampani yonogada eqashwe kule kliniki iza kufakwa phantsi kophando ngelixa ethe ukubanjwa komrhanelwa kuza kunika umkhombandlela malunga nokusebenza kwayo. Kusenjalo kuvulwe ityala ngakwisigulana esithuke umongikazi kwikliniki yaseMidrand eRhawutini. Oku kuza emva kokuba esi sigulana nesingummi wangaphandle sishicilele ividiyo sayixhoma kumakhasi ezonxibelelwano nalapho siye sagxeka umongikazi ngokungafuni ukusinceda. I can't hear what time. I can't wait anymore. I can't. Write me a transfer. Let me go to the doctor. Please. Shout as much as you want. Let everyone hear you. I won't write you. Take a pic. Yeah, I won't write you. Sue me. Post me. I'll sue out of you. Imanyano yabasebenzi bezempilo iHealth and Allied Workers Trade Union yenze uphando emva kokuthi ndikwe video kumakhasi ezonxibelelwano ibonisa ingxabano phakathi komongikazi nesigulane esingummi waseZimbabwe. Uphando luthi isigulane siso esiqale ingxwabangxwaba ngethuba sifuna ukutsalwa igazi. We have been informed that this is a patient that has been in the, uses the facility, and we have concluded that, to be honest, there is no issue of, Afrophobia, xenophobia, or just not wanting to treat our fellow South Africans. And I mean, I think the whole issue of the Constitution, Section 27, and all health care workers understanding that everybody that is in this country is entitled to healthcare. It's not what the issue is here. The issue is that this patient has visited the clinic a couple of times and had, in the 3 occasions where this nurse has treated her, has actually targeted this nurse. uLerato uthi ingxabano yesisibini iqhube iintsuku ezintathu zilandelelana kwaye ayinanto yokwenza nokubukulwa ngobuhlanga kwabemi bangaphandle. The fight here, it's not against anybody that is here for whatever status they've got. It is the government, 2 departments particularly, the Department of Health as well as the Home Affairs Department. We definitely think that our healthcare workers are being overstretched and no one is actually talking to this topic. Ingxelo zithi esisigulane sikwandlandlathekise nezinye izigulane kule clinic. The patient that was also treated by the nurse that had to be removed from the room by this very patient has also laid charges of even assault. I mean, the nurse was assaulted by this patient as well. We've learned there's a case, and we've spoken to also the police handling the case in this regard. So what we're seeing is just a reaction of the patient thinking, obviously, we are going to paint this particular nurse and I'm going to make sure that she loses her job. And I think that's an unfortunate situation, to be honest. Izimvo zabantu ziyabethabethana kumakhasi ezonxibelelwano
Abanye bathi umongikazi uchasene nabemi bangaphandle logama abanye besithi isigulane siso esigwenxa. Bahleli phansi koloyiko abahlali kwingingqi yaseKlakstad KwaZulu-Natal njengoko kukho ingxelo zokuba imihlambi yengonyama iyadakasa kule ngingqi ngokukhululekileyo. Lo myezo wezilwanyana uthi awuqinisekanga ukuba ezi ngonyama ziqhawule kweliphi icala kulo myezo, kodwa ke balumkisa abafuyi ukuba baqaphele. Abahlali kule ngingqi yaseKlakstad KwaZulu-Natal baphila ubentshontsho njengoko kukhutshwe ingxelo zokubonwa komhlambi wezilwanyana kule ngingqi. Kwaye kukholelwa kwelokuba ezingonyama zibulele inkomo kwingingqi yaseMagcekeni. Sivuke ngeindaba ezimbi kakhulu. Omunye wezakhamuzi la athe uyobheka khona inkomo, wathula kuneyinkomo ayithola zidliwe, mazidliwe ziwu4 endaweni eyodwa, kodwa kuyakhomba ukuthi kunesilwane esithize futhi esikhulu esikwaze ukubamba lezi inkomo ngoba ebezidliwe kulezi inkomo zu2, kulezi ezinkulu azidliwanga, kudliwe lezi engathi ezincane. Abahlali bathi bebengakholelwa ukuba umhlambi wengonyama udakasa kule ngingqi. Sethuke kakhulu kodwa iqala kwethu siqala nje asangafaka emqondweni yethu cause sikufaka emqondweni yethu kakhulu sekuthiwe kudliwe inkomo zaseMagcekeni zakaKhumalo. Uzakhele Khumalo nongumfuyi wezinkomo zibuleweyo uthi ufuna imbuyekezo njengoko ephila ngazo ezinkomo. Thina sihlala emakhaya asisebenzi siphila ngazo inkomo lezi. Kumanje nje kufanele sihambise izingane ezikoleni sidayise zona lezi inkomo. Ezinye izingane ziye ema-university fanele sidayise zona lezi inkomo. Uma bethi bona bayokhokha mhlazane kwatholakala ibhubesi, what if alitholakali ke leli bhubesi? Umyezo wezilwanyana iEzemvelo KZN Wildlife uthi abahlali bangancedisa ngokuzingela ezingonyama. What will happen now is that the search was stopped today, and now we wait for the community to inform us if they again see lions walking around, or maybe say if they lose their cattle because of the lions. Once they inform us and they tell us exactly where they last saw them, we will then go there and continue with our search. Abafuyi bayabongozwa ukuba bagcine inkomo zabo kwindawo ekhuselekileyo ngalo lonke ixesha ukuze zingabi sisigculelo sezingonyama. Liyaqala ngomso enkundleni ityala lowasetyhini wasemntla-ntshona uAgnes Sirhomotse Sithwanto oneminyaka engama-50. uAgnes utyholwa ngokuba ngungqondongqondo ekubhubheni kwamalungu osapho lwakhe kuquka unyana wakhe ngeenjongo zokuxhamla kwimali ehlawulwa yi-insurance. Ukanti lamthonela ke ilanga emini ngoNovemba ka-2023 yaye uza kuphendula phambi kwenkundla yamatyala ngezenzo zakhe ezifana ncamashi nezikaRosemary Ndlovu. Yiminyaka mibini kuphela uRosemary Ndlovu wagwetywa izigwebo zobomi ezintandathu ngamatyala okubulala ngenjongo zokuxhamla kwimali ehlawulwa i-insurance. NgoNovemba ka-2023 kwaphusuluka umsila wembulu emntla-ntshona nalapho kwabanjwa uAgnes Sirhomotse Sithwanto kwangemikhuba efanayo. Usithwanto lo utyholwa ngokuba nobuchule bokutyhefa amalungu osapho ze emveni kokubhubha kwabo afumane imali ye-insurance. Ha re tsena ko hae re tsene ka bo 1 AM Sunday. Ha re tsena ka 1 o bua gore o batla go isa sandwich go go Bonolo. Mama ka mo bolela gore e le gore wa o isa sandwich nako e cause Bonolo go betse. Ke mo aka tsamayang ka yone sandwich eo khona itlisang the next day. Kuvakala ukuba uAgnes wayesebenzisa amaqebengwana isonka ukutyhefa amalungu osapho emva koko awathumele kugqirha okhethwe nguye ze kuvele ukuba ixhoba belibhaliswe kwi-insurance engaziwayo ngamanye amalungu osapho. Letlhatsa lena le kgwalele le ka bana letlhatsa le khwile kwa leng khase bodu ke a ke tla mmotsa gore mmawe go iragalang ke a tla nthara ke jele sandwich e tswa ke rakga dina itlisitse ke re o itlisitse leng a re nako no robetse. After investigation I discovered that the accused insured the deceased 3 million. When she took out the policy, your worship,
She impersonated the deceased. The beneficiary of that insurance was the accused before this court. Lamlahla elakhe ke okasithwanto ngethuba isenza uqhelekile ukufaka isicelo semali ye-insurance emveni kokusweleka konyana wakhe ngenxa yetyhefu ngoJulayi ka-2023 kanti amapolisa ayesele esezithendeni zakhe. She was supposed to benefit about 6 million from Momentum Insurance Company. After hearing them that she have to stand for the money, she went to Centurion. Ityala lakhe liyaqala ngomso nalapho ajongene namatyala amabini okubulala, urhwaphilizo kwanokuzama ukuphazamisa ingalo yomthetho. Ubhangisiwe uTikTok eMelika kwaye eliqonga alisekho nakobuxhakaxhaka beApple neGoogle app. iTikTok isetyenziswa ngabantu abangaphaya kwe-170 million eMelika kwaye abo basebenzisa iliqonga lezonxibelelwano baxhalabile kokubhangiswa kwalo njengoko bebesebenzisa ukubeka isonka etafileni. Baxhalabile abantu eMelika abasebenzisa iqonga leTikTok nanjengoko libhangisiwe urhulumente welalizwe. Ukanti abo basebenzisa eliqonga njengendlela yokuziphilisa bathi bohluthwe intlaka emlonyeni. TikTok has provided a livelihood for me. After losing my job in mainstream media, I have been able to pivot and have a platform on TikTok to gather news and to even brand myself as the joy of everything. I cover everything, breaking news in Los Angeles and celebrity content, and as well as entertain through a comedic and pop culture lens. And it's really allowed me to just have a community of supporters who I actually really consider as friends. Nangona kunjalo ikhona inhlanzi yethemba njengoko umongameli owonyuliweyo uDonald Trump ethembise ngokwandisa ngeentsuku ezingama-90 ukubhangiswa kweTikTok. Oku uza kwenza emva kokubekwa kwakhe ngokusesikweni ngomso. It has been an emotional whirlwind and we really don't know who to trust and what to believe at this point. We just want the app to stick around and we're just worried about some of the corruption in DC as it relates to, just the lobbying of and the push for this, because there's so many other issues that they could be addressing, but they're worried about this app that brings community and impacts so many. Ukubhangiswa kweTikTok kuthetha ukuba abantu abangaphaya kwe-170 million eMelika bavuke kumnyama kwiifowuni zabo. Masiphosa amehlo kwimozulu yanamhlanje niyangomsa nesiphathelwa ngokuthabile Makhaphela. Kakhulu ke sithe noncuthi kudeska yendaba ndiyakubulisa nawe mbukeli wam ekhaya ndikwamkele bethuna eqongeni lam lemozulu mna ke igama lam ndinguthabile Makhaphela ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ke bethuna nansi imozulu sawuvula ke mbukele ekhaya ngokuphawula kaloku ngalo mfanekiso uthi wokuqala oye kaloku uzule kamandla ke kumfanekiso weziganeko zamvanje apha eMzantsi Afrika lokhu imeko uyayibona pha khona ukuxhaphaka kakhulu kwemvula ezikhatshwa zindudumo ngamandla phaya kwelaphondo lonke lapha kaloku Free State namazantsi futhi eJohannesburg phaya nakumantla futhi ePretoria kwasekuseni phaya bevuswa lishumi elikhatshwa sisibhozo belusongo usuku kwakhona futhi ngentshizana nje nezolo liconge kamnandi ngama-30 nje abe nesithathu kanti ke wona mbukeli wam amaqondo wakho aphantsi naphezulu ke lokuqala iphondo kuphaka lokho ephondweni lasempuma koloni ngamandla futhi phako rhafu kwintshona yelaphondo noko kuyanetha phaya ekuseni futhi nge-17 ngathi ke kutshisa mpela phaya ngorhatya xa bezawulala phaya naphaya kokaladokwe futhi xa ebusuku kwakhona ngama-29 abe nesithoba kanti ke baphela ngolu hlobo phaya ephondweni lase-Free State ke elo phondo likumbindi apha eMzantsi njengapha kumantla walo phako Welcome futhi ngala 20 phaya ekuseni futhi zisabikiwe ezomvula zikhatshwa zidudumo nje yonke lamva kwedina labona ke bukele ekhaya baphila kanje phaya ephondweni nasentshona koloni ngomso ngamandla phaa kwimpuma yelaphondo othswa nazo zonke njengengezikuku phaya qabaqaba ngamafu yonke laa meko yaphako George ekuseni futhi nge-17 kanti xa bezawulala kwakhona futhi ngama-20 nje abe nesithathu umbukeli wam ekhaya yenjenje kaloku imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso ngamandla phaa kunxweme ko-Alexandra Bay kwasekuseni futhi kucwengile nge-15 futhi xa bezawulala kwakhona futhi ngokuhlwa phaya eSpringbok kulihle kakhulu izulu phaa ngo-26 mbukeli kanti benjenje phaya ephondweni lase-Northwest ngomso amazantsi welaphondo njengaphaa koBloemhof kwasekuseni futhi qabaqaba ngamafu nemvula nezontshizana nje yonke nantsasa ngala 20 kanti phaa ngorhatya futhi kuyatshisa kwakhona ngama-30 abe nesihlanu nantsi kwakhona bethuna kaloku imozulu phaya ephondweni eliserhawutini kumantla futhi ePretoria eTshwane kwasekuseni naphaa koBonkonspruit ekuseni futhi ngo-30 naphaa kwiSprings kwimpuma yelaphondo phaya kakhona ngokuhlwa ngama-30 nje abe nanebona ke benjenje ephondweni naphaa kaloku eLimpopo elikumantla
emantla ke eMzantsi Afrika njengapha kaloku kumazantsi walo kobilabila phaya ekuseni futhi ngeshumi nje likhathwa sisithoba naphaya ePhalabudwa futhi kunganethe ekuseni ngeshumi nje elinesithoba kanti ke zebe nje phaya ePhonyweni futhi eliphaya kaloku eMpumalanga ngomso pha kwimpuma yalo kosikhukhuza naphaya eMbombela kwasekuseni futhi ngelo shumi nesithoba behla njalo napha koStandard ekuseni futhi kucwengile ngo-14 nibukele ekhaya kokugqibela nqa kuphaya kaloku ePhonyweni naphaya kaloku kwaZulu Natal amazantsi walo eKokstad ekuseni futhi zezomvula sikhathwa zidudumo lezontshisane nje yonke nava kwemini naphaya koPeter Maritzburg ngokuhlwa phaya ngamashumi nje abenesibhozo mna ndikuthanda kangaka xesha limyoli Mathongo amnandi.